Ibnul Qayyim rahimahullah waka urihadharisha na ukana kiburi. Ba hamba ka haina mndru muislamu sha natahadhari makalima mararu yanu. Makalima mararu yao ndaya ana, wa li, wa indi. No, esibabu yaka utsungu makalima yayo mararu ndo uka, yao nde makalima mararu pvoka asuli yaka ajali ya shetwani, na Firauna, na Karuna. Waka shetwani pvambilwa ka yasujudie Sayyidina Adam alayhi salam, pvahe shetwani hamba hindri, أنا خير منه. Mimi wa kheri raha naye. Hauno ka asuli tsi mndru ukaya yasujudie Sayyidina Adam hauka yeye haumbwa ha mndro, shetwani, na Sayyidina Adam haumbwa ha kafu. Donc, pvoka asuli katsina hata ilaka, sha ndizo kiburi, heno wakati pvoko ndo yandjia mndru ho rohoni, sha yo udanganya mndru ankili, mndru kashindi ya mayizi baina ekweli ne zandrabo. Ama le kalima la pvili, sha ndilo Firauna yaka udjifahari, yamba hindri, ولي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي. Hamba ka ngamina ufaume wa Miswiri, tsi bahi dalilu ndo uka hindri ngamwonao miro madji inu yendao hasibabu ndami. Ani ye ngwandzo ika hindri, ula ndo ufaume wahahe pia. Bali hata harumwa aya dunga yapvo hamba hindri, waka pvala asuli ngudjifahari, uka ye wa kheri pvahe, raha na Sayyidina Musa alayhi salam hamba hindri, أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين. Hauka mtsona ka asuli mi ngami kheri raha no yi pvoko asuli ye mdhalilifu, pvoko hata ika djurongoa ye asuli. Ani kiburi pvoko asuli ketsina djio. Halafu la raru, ndilo pvoko Karuna wakati pvoko wananya, pvoko wamusi yaka, وأحسن كما أحسن الله إليك. Ufanye ndjema mana namna pvoko Mwenyezi Mungu hahurende ndjema, hahuruzukie mariziki yanu yontsi pia. Hauka ritsidiwaze ka Karuna asuli haka mengoni mwa wandru wakadunga Mtrume Musa alayhi salam. Sha hindri hadja hapoteya, hasomo ndela kiburi yahahe, ne ze mali zahahe. Halafu wala wananya pvo wamwambia ka yari Mwenyezi Mungu afanye ndjema, hama namna pvoko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamrende ndjema, hamruzukia. Sha ye hamba hindri, قال إنما أوتيته على علم عندي. Hamba ka aswili ze mali zinu zidja he ilmu nilo nayo aswili. Ani badala ka shukuri Mwenyezi Mungu sha harenge kiburi havaya, hadjirende uka aswili ila nde ilmu yahahe. Haizo ngaridjo parisa ka ilaka ilo baina he makalima yanu mararu, kiburi. Na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harihadharisha na ukana kiburi ba hamba hindri kana undja mbepvoni mndru pvoko, harumwa eroho yahahe ngapvo hindri مثقال ذرة من الكبر. Ani, mba hindri pvoko asuli, ani sawa na atomu, ani kiburi yahahe ngiyo ntiti hama atomu, sha amba iyo uyo tse yo ntsongeza ka yatsindje mbepvoni hasibabu ndiyo. No hata maswahaba ngapvo washangaya, hauka uwelewa kiburi namna indro djina, bahi ngapvo mndru yauzisa amba ka asuli mwanadamu, asuli handza yapvaye ndro, ye handza yapvambe nkabwa ndjema. Bahi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamweleza ka asuli Mwenyezi Mungu asuli ye mwema, ye mrahafu, ye handza wandru warahafu. Sha kiburi asuli ndo ka mndru yahare kweli na udo dharau wanadamu. No, iyo nde natija mbi ya mndru kana kiburi. Ngodjo parisa ka pvala asuli ola, ala mashindano mfano, ngodjo parisa ka ila hambilwa uhukumu baina ho wanadamu ha uadilifu mfano, ngodjo weke haki tsa inu, ngodjo ka wende ulo na haki. Sha, hasababu ndela kiburi mndru yalo nayo, wotso parisa mndru hasasanya, hafanya izo yandzao. Omwiso hadja djihundru ka hadhulumu mwananya, ha ila kiburi yahahe. Wala ilmu nyindji djo parisa ka mndru nge nayo, yo tsi swilaha, yo ka mndru ado rumilwa wanadamu na udo watsimbulia. Hauka ndizo ngodjo parisa ka, dje namna pvoko asuli we hutwalia mfano, huhundru mtihani, wala ngapvo yatwalia hana we mfano yende yatsuhundra. Sawa sawa no la pvoko asuli nge tajiri, ze jitihadi pvoko ndo wafanya, hata wawasuli pvala, ngodjo parisa ka, ngapvo yafanya asuli jitihadi hana we, no kadja shinda yawasuli pvala. Hamana ka hindri, zila pia asuli Mwenyezi Mungu nde uruzukiyo, Mwenyezi Mungu nde uhanyiso, he namna pvoko ndo yandzao, no zila pia, lila dauzo tsena hauka, haina mndru sha Mwenyezi Mungu yomfanyila mtihani, ha ila hali pvoko ndo yaliyo. E tajiri, yofanyilwa mtihani, harumwa utajiri wahahe, e maskini, hafanyilwa mtihani, harumwa umaskini wahahe, e bwana mkubwa, hafanyilwa mtihani, harumwa ubwana mkubwa wahahe. Nde namna iyo tsena, he namna pvoko Mwenyezi Mungu hamba ilmu, sha yo humfanyisa mtihani harumwa ya ilmu yahahe. Haizo na re Mwenyezi Mungu, rirambushiwa ka, haina hali pvoko ngodjo kokaya aswili, sha wo mtihani, reka ngawe mnono, reka ngawe mwade, reka ngawe tajiri, reka ngawe maskini, izo pia wo mtihani. Haizo na reke pvo Mungu dju, ritsidharaulane, ritsidimbuliane. Omwiso udjo parisa ka ndzila amali ndjema pvoko mndru hatrendeza, maudu tsiyo kama mndru hamba hindri, وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Zila amali pvoko aswili wandru wazifanya duniani, udjo parisa ka pvala aswili zila amali ndjema, zindji na zindji, sha maudu tsiku ya kiyama zidja zirendeha gapva latso yeuha aswili. Ezila pia hasababu hindri, nde ila kiburi, raihadharisha, rangu ndo mwando.